ha ambari malu anni tuma anni jo anye alfula kosbe amra se anna kangwe la koli keneka otuma nala sona amina adamna tamingira la lemapi aha don teminan la yala anka kuma subo sida anka adamna anko ko anna kuma subo afuruba folido suya saba pele ni ya fe ka saba wolon otuma ye longola le kela okoro ka jamariya di kodo kelila iketuma ka jamariya di otuma kelen a fotola ye ifo adamnala ikomi ya ko isigi iwuli itama ibori kata otoyala dugulel fana be ni be mo lo wala ka wo jamariya di ibena ale fo adamnala kapoko amina ata agbasi asebe atege alateliya koni dugulel be ite fola o damnala ate fola damnala ay fola ko na bo tami do sisan o kɔrɔ le k'a fɔ ko ima ani ama ani banangole ima ama ani banangole adon ambra temi akan ngo banawo ole da nyire ladi keba drone wala keba to te wala ima ambra temi o frala ko ye kenyire ladi iye femfena longolaro ko keba o ye ko kala ajirela wala ay ko kala ajirele ye sise ni mo ya fe ka apo ale yele be kolige ko watnengelo la be ajirele ko ko son ajire to e masela kuma do sunafla ko mbra nko wala ibra iko wala abra ako ko na treda ka foko ay ko menkala ale yela troya loro wollo abulo ajire ma o manda ya la heretaro ikumi mo keli se ka ire king yalo ko ni hagla ila na fasu storo akoni bise ki kele nyo king ikumi demsenan ba kala chuame wala mo keli ka ajire wasan yalo ubulema ikuni bise ka mo gure wasan mo koni bise ka mo gure gbasi ko ni keli ki ire gbasi yalo na bulema ko so ay foloma ko a king a wasan a gbasi ma mo jire la herete pempe dawli anna kano ay fala o bera de ma ka ko taminjire la o taminjire la o ule keba yi atamo ay akela men fana la o fana yi atamo sisen bi wala da yi taminjire la ule kan ako taminjire la yi kuma subo le di men keba wala keba kurula ko keta yi kela dogole la o koro akela akeba mo kele diba wala akela akeba siama ni nyonfe aluko na luba ke ko kala altakala jire la de ali akala mo gure la mo gure o kala mo kele o kala mo siama ni fimbre la dangila fimbre la dangila la balia makani o koro le altenda na fimbre la nyasusuka alu tora la zila mo gure le ma o koro katima jire la kalu jire fasai ibal jire wasana ibal jire kina akoni bere ka ulikinda na temma akeba koninte akela ajira la peu fugude ukorale atakala ajira la nya susuma aye akela bere la aya kala bere la tuma be ton robla aye kela wolle longola la ikomi longola wati la faida longola wati la akoko ayikala ole la longola wati la tuma pe yo ni go se ka ko ta fo gben san long be kra debe o tuma shema ni yo fola on hakilla ni longo ni ka fo longola bolo le ma ale te fo te be na nya suka dia go ya fo ye ale bla la ka ko ata afo agben asan along abe akra a debe yalo kai kuna fo ente ko ta fo gben san na da ko daniel la be se be na yo mi ka fo se ko na bo temi na adina bo okoro kwai wa kanema temi adi temi ko ni ale ta ni ka fo ente ko ta fo gben o te wasake fo ya fo ko ata afo agben asan along api akra adebe sisen kuma so nyinu boso do ka alla ko ketuma luida bosulan su bɛɛ di se de la a fɛ ka kɛli tuma yira a ta kunna fo a tɛ se bosula mɛn kelen kelen yala n hakili la kɔrɔma an bɛɛ b'an bosoli suya bɛɛ fɔla bosulan suya bɛɛ fɔla n'an ko n ko bosulan suya bɛɛ yala lɔnkola tuma joona an ko n ko bosulan t'o la
kuna tuma kolata wala tuma flana ye kala wala ikomi ye na ye bo ye temi ya fo ya kili ya keta ni o fo dron o koro le ori ka fo ko ye mo lo kola kuni sisete kuni anka ye men folani ye ni ye tuma flama mo la kole meli ye taminen kala tuma fladi oro abise fola o fe ka fo ko ye na ye bo ye temi ni tuma flama te fo tuma kelema o koro le ka ko ikabo ikana ikata ikatemi kale fola yoro vanyo haklimaya kabe malu fonyama anu mena temi akan kodoma ko temi yirla te busula dala amra nyafo busula ni nyafo do ni temi yirla le ko te busula dala muna kamazon temi yirla temi nan kodo wo ye busula kale la temi yirla koni ani ken yirla wo le busula kala koni dan yirla wo le temi nan kodo ye busula dala dan la busula dawo wala akodonyo ra wala ta ante temi la busula la nyasu suka otekala fe ko so da fone ka foko wole yina botaria ko fo klembe oro kuma se nyinu dise busula kuma se nyinu di buso yo anseto ama dula nyame kane oro ni amra balona ko adise busula daje temi la dise busula Kenya bero fo dadro akanga buso nyame kan wole wala fana fele sisen ale kuma so le mene ale danyela kuma so do le ko mi nyeso ale kasiya katemi ko kuma so pe kan muna kuma so danyela kuma so femfe naye na ka nyendra ta dron adi yele man ka bo danyela yala ka tanyela kele kenyela kuma so femfe fana naye yalo kenyela le ko ni na ka nyendra fana ta dron adi yele man ka tanyela fana di o korale ka fo ko temi la lu ye temi la le di ko ni Daniel la ni Kenya la fana sila yele manaka kale di ni nyendra koda ali bo ko mi se ni ko ta ani fo ani gben ani sang bulong be kara debe o le kuma so yire di ko ni ka lon ko temi la le ata afo agben asang along abe akara adebe o ya yire la na ko temi la le fe kuni ka fo konna amba fo ngonna bo anti sika afo udabra ko ana wo ya ile ka fo ko na te afeni kuni ni ko fo na yake afeni dia bo ya fo ye nyenra dole solo ka fo ko alana nyenra babla Daniel lalle ko adise yele mana kado ndo na kururo ko som ale le kasia katrin ko kuma so peka muna ale jire wala fo chiro ka jankele Daniel la fem fana ye o be fana se nyandra lu tala o tuma ka don alete bo Kenya la fem fana ye mi nyanzo ko iko o yala ya ko iko an se ngo alako alako iwuli alawuli isi alasi anye nyandra men la ka wuljo wole fana la yele mana ka ke amadi oro ni akada amawuli tron ul be busula nyamen kan teminen kodo busula da hotel labarala alero yomi anka afo nyame kan koni wekala kale ana ko nka ata nka afo nka agbe nka asan nka alo nka api nka akra nka adere ni ni fo ibra kuma da fanefo memba ye kofem to we kuma da fale ikomi nka ata nesola nka ata na mamlido wala na konsoro o nka ata nkongondo menu lala kan wole kuma da fale no te busoli yire nka ata abrapa nka fo na o yalema nka agbe o fana o ha kana sia koni we temne kodogoro di anu nka le te busla dala oro da ko kuma tian temne nkura we mra ata mra fo mra agbe mra san mra long mra be mra kara mra debe kabe ananya foli temne ma tuma flama labara le yindi tuma flama wole labara ni oni tuma kelemale oro flani bela dina mbesla gbedegele la ka ladoso ka foko nyata nyafo nyagbe nyasan nyalon nyabe
nyakra nyadebe oro bara ko tima oro kamaso ina badale fulawde ina kale fulawde annun ko do irwana mo tuma chama anya ngore na wala dole aha donc la mutusa yalon utuma jona mpafo wo nyini mo fe bango le ngolo ngula nyini ne bo ale kene ka zo tumati volo ba make folo adun tesena adun lola rente koni anyini ne akeba fe kwa yake awro alon kula ta ko ata afo agbe asan alon ati akra adebe koni ale lola musa nyata ukoro nkata anko ngalo ya hakilito kanya tuma flama wole afola lola ni ndoya longola lola doka ko nyata koni tuma kelema nyata ni ne wala temneni kaba ukorole uye temneni laba uye nyata fola nkata ni mrata bera dene noedo ukorole longola lola ute udondo fifi kabe ya mafampelama utuma namanya ukekoro ayani ne yele manaka ke kariga ko nkata komi kasabranke ko nyena la fenda ara ko ngala fenda ko nyata nkai nkafo kata onyama oro sisi ango ne yala barala le komi wanye tuma flamare do ko nyata nyafo nyagbe nyaye nyalo nyabe nyakra nyadebe amisika ahakitoro akoro ko teminjira la bosonya bla tuma saba bosula nufe bo anna do men fulawdi jalon amra ufokaba koni binta mutusa utuma le freni ale kuma so le freni koni nyatala nye atala bo anko wale bosula tungum flala ye ani la ale tungum flala de koni keba to ani bosula wole dona alflani yonta nyatala nyafola nyagbena nyasana nyalona nyabira nyakrala nyadebela anu ngongo yewo woni bebe la dene korokle ne ka kumba tala mba afola bagbena basana balona babira bakrala basebela sisen ni binta tuma jona ukoro amina to la bango atato anu ngongo funa ida atato mbulo afoto mbulo agbeto mbulo asanto ablonto abeto akrato adibeto nanzira atuma sabana mamsa nyata kan ukoro ko nyata la ko anna do men fulani ni ye binta bulote balle wuleni ukoro ya male tuma pe atrama ayama sisen hali kola fana abena kama ka kunyata ko mi tele bola ukoro tele bola sisen alla tele ka ko abura bifana sinimana adigo ko ni tele bola ukoro ko tele boka ba wo wole sisen za wole do ni ko nyata kan nya fokan nya gbenkan nya sankan nya lonkan nya bekan nya krankan nya krakan nya atodi adebekan nya adebekan nya adebekan kuma fo nya woro hali kanwo o klempele fana lari nya tala nya afola nya gbena nya sana nya lona nya abela nya krala nya debela hali haklito o kuma so wolu tayla la brale bulo made ulila kelito bulo lema ulila kelito bulo kuma so kelito ulila okoro ulutela brala ulima falale o men busuri toldo kuma so la brala apela de no kode uko akoya ko jantono na fara ko ye la ni pe la ko be korokle yala mala timo la sans faire la ni ka be korokle ni alu hakto kan la ni kan ikomi asunola wala asuno kan la ni kan ko be korokle ni ro fana busulan ye la ni akoronyo be la so ye la ni be la ko le fola yoro do o be di se kala o be se fola ni nyama ukoro le ka ni se ka opera na fana for to ya na ko mbeka ata mbeka fo mbeka agbe mbeka san mbeka lo
beka pe nin kunne bawo alula kuma ladanen ni kolata ni be ye korokle kama so kal be korokle al be kakan andi an haklito Kenya wala nyaali rema disen te mingela bosonya lola bosula no fe anna do menu kana nawli wole temna ni lonkola ni binta leri ko ni do ni wala ni ye tebe atori lola bosula leri ko ale kuma so temnyela abosoli lola fe lola dun te dogreli ko men bena na ke wati na to wosulu yada wala o jaira ko ni ye bosula men la barala wole ala sulunya ko fola wole fana ye ala genya ko fola lamaro anda fonko nata okorale nata ilumi amra sari ni fiyen ni fenu ke ambe anna dun takata ko ni doni abra ni to ne mota juna on nabo alu hakto ngundata nafo nagbe nasa nafu nalo nage nakra nagbe wala mbata mbafo mbagbe mbasa mbalo mbabi mbakra mbagbe oye tuma suluni akara beri akara diri oye tuma suluni akoni ka tuma mata done anye nale frala dikan wala bekan ka kendina wala mbena kabam dusa ka kuma subo tumula ka foko ndina ata ndina afo ndina gben ndina san ndina lon ndina ape ndina akara ndina debe wala mbena ata mbena afo mbena gben mbena san mbena lon mbena ape mbena akara mbena debe okorole kafo ko ko ketalu ulmatan ne dore katemi koloma donika kuno benata nkoro lola kokorota yi menka jan anna anyagire irema wole ka odene na bara odene do bakela barla ale ni nale fola nyonfe ale ni nale fola ko na tawo okorole aba memenke ni nata na tawo na fo na gbew na sanwo na lo na biu na krawo na dewo oro andi seka haklito Kenya ndo anyajire irema sani seka odene na bara anika alabara yoro funalo katafe tise nambra ba mbosoli Kenya wala kwangu ngotuma tani gelen wole amulo anna kuma so boso kama akara Kenya ladi akara Daniel ladi akara Temnyel ladi amra abera denen tafo oro jantu no sise ako temingela kuma so makoye keba to mena bosoli do ulute toti sukleni ya ni kala crosse akoko temingela o makoye to fla mena ala bosoli do yomi nal kala crosse ndi akra yala oya tari ole ko to krali gara koni akato fe men krala ole adi koni keli mtusa ole krali mba men keli gara wo ani ko keto mena wo temo klendi temingela do ale ni kenye la boni nyoma wodero bo kenye la do men ko kela ana ya kala mena obekle men ko kela ana kala mena obekle okuna ale do men akala ana kala mena otemo klendi abone Daniel la fanama kama so keba dronu la keba totola yemi antemna la nyamka aldi haklito ro akoya wodo ko temingela la kuma so be makoye keba ni keba to mena okuna luma koye keba ani keba to flamena yalo be to le aluma ko mena busoldo ulte toti sukleni pro ulte mo sukleni ni Daniel la le ni kenye la be mo sukleni dice keba lo irole droye kunguru to ta busoli do ni ankara kunguru atodi busola to biguma na to awato ataminto nankara o busola anye keba drone la barawro kokoni na manya akumaya dafa ko poligoli nanya feka akumaya dafa dafa bulu jere ma kuma dafa dole kakan tatu ala oro yo abulo wala mbulo yomi ningo se nko abeda mbulo wala ya ko mbra alabe wala abeto mbulo abeto mbulo abeto mewodi okoro
ndi yobe anya ngo ndi adebe ndi adebe ila ko adebe to mulo bon meye kebani keba tolu to ko fola wala ka aluto no bla ko fo kabanka kala fla fana fo ka afra aka kabanka kala fla fo ka afra aka bokoro ni ko abito mbulo meni we kala ali te yomi we bulo jirete fana to no bla toma dise lala kuma so dafa wo to no bla lu noro yo atato abulo atato abulo afoka ko atato mbulo akra ki yumi mbulo yumi umro ne baage anse ka to no bla to bela baga atato mbulo adebeto bakari bulo wala muramani brali adebeto bakari bulo muramani brali afoto ibulo nyanyi mankan abetole ala jawdo akrato kari lela mbulo kuma la sunyaro amba ke to fala fanfan anye kuma dafa le nyina ka afra to ka sa kuma di dafa morzima kuna mema o koro le ka ko akrato o te wosa ke ko le ka ko akrato kari lela akrato kari lela na do kida di do fana ko akrato kari lela mbulo ka taw nyama tisen faida antara fe ka kuma sugo busu Kenya ro ambra abusu Kenya ora frama ka foko karako buleble ay frame mankoro ko karako buleble bawo kuma sugo lu busoli do Kenya siamambala la oro anye Kenya siamawlu anye ulu tole fola bi o fra anna nyafonen terminen kan nala sona sin ani don ulu walangolando anya jere yirema uyemuledi ako ko busoli suyalu ala tuluma lo kanya busoli suyalu ko anna busoli do men klawodi na treda ko men ke yesena o kele sena fefe tamayi toro ni men do mbrake o fana brake le fefe tamayi toro ni men na to kala ambe yili o kelile ma wati na to ni idol lora mena ilo na no fana la anya jere yirema ay fola Kenya wolema ko karako bulebule o koro se mul le karako di ko be ka ni muli kara kumala kal bela de labo muli klengono Kenya wole to ka foku muli bulebule muli dafane no di karako bulebule karako ne jira ye muli o koro forme me kuma ire formera forme bulebule forme dafane koni anya kuma den do labarla ka alufra krako bulubule ninkan mendi do boala wala mendi do fraka wala mendi akoro jenge ka akoro Kenya ne brema faida o Kenya dama menu amena na ulukran sinin genen do koni bi anye al tole kranaya o fra anna wala daka bo nanka fo kandi ale danna ale ka jantone woro buloma ako nkodo busoli ye kela nyadama ne kan kaben kuma subola ko ketma fonyama busolan ni alasinlam nupulo busolan ani alasinlam nupulo yo abenya nato nyinido nyame eko me afore nyam kare ko sansa te tulo mal tulala ko kaben kuma subola ko ke tuma fonyama eko me busoli yala bake kala anye tuma menu fola kuma subo fe yala wolle tumalu dana tera we kile kono wolle tumal dana te men kala wadi fana ye kodu le yidalanna wo mun yidalanna na kelra kelne fefe na do benake anato kala le tamashitoro kono ni abrake fana kono Kenya gudero ida tere afoka nyamen kawdi na kenene ida so amadafa wala na keiro ida zo alalo dale yana idafa wala na bena kele ado sadale yana ike ogo imaye kunguru maden dulle na la kafra kuma kan kase pentemina o kaida ko akeli madafa lamaro ninne ko eleyen se ka fo ko kramo boda kawa kra wala kranen
ndenge bora ko akra yoro ya na fora ko ndenge bora ko akra yoro be ko din kalo ko tamay tara bonene o hado a wonen kra ndiale o ko nile ka fo ila ko ndenge tumbora ko awato kra yoro o be ko din kalo kuma lamenya oro ka fo ko abora kra kanima o ko na amana wa kra ngadi amto o ko le anna kuma juna men lamena ka ko ndenge bora ka wakra yoro o men dila a haklima o wona a haklila sinale pasay ko awra le kra yoro ko kra yoro yen kaba ko ni flana doni ka atumbora ko awoto kra yoro atumbora ko awoto kra yoro o ko le ka ko amana se kra yoro muto ora tu men frane kuma kan woni to wole na kuma kuntere yire mana kuntere yire ma o yedo na bosoli Kenya menuka nala sona wole woroni wana pem grana Daniel lani Kenya lani temiye laro o fayda anye wulle be la de njatila ko kala ko bulebule kama so ulu kerale kanya ni men kayro kanya ni men benake o benake le kanya ni men non kene o fana ni men brake kaba o fana kene ne kanya wole krako dafanen calibre muna krako dafanen calibre kama so krako atoli krako dafanen meodi abisika kese kafo kwa boda mali kama so ele ko kafo ko idinge wara krania ko ne ko ka ngo idinge mawa krania afo mengena wori ka ko awonen krania o yalon wole asabati di fefe kafo kwa wara ko ni mo so na me ya kalama kafo ka mata fefe adu ane ko na kwa wara o ya fo ka ko amawa ko korole awada me wada anna da me mfola anna kuma ro ka ko awara da wole tenen ka boye kana kuma dingbele ko bla da noro otuma ka da wala bara masuso pe o korole da wole Kenya bredi ko ni membla ne da noro wole atori anyajuri ali yumi mola diriki nyabre na anyaju abe nyakle ne ma o ko do wole akono do ya apoka o nanga pemfo anyabre ma o ko awara krambia ko nanga fa anyaju ma wole kwa mbawa oro ba anna pempen grana usuli Kenya do Daniel la Kenya la temiye la ulbera de krako blubleri ko flana mutusa usuli ke krako dafane Kenya lu masusoka ka ke al masusoka ni mayina ambade nutun ka nyini kali ke nina alona muna sisa ni amra busulan fo yala al masusolan fna e busulan le diba kuma la sunyaro kangbe yala meno kangbe ladana wala men kangbe la konsula ka aladan mo folo men sora mani antolu kala akala mawlu fe ulba men jate si ka alutola kal Kenya meka ro amfana la kana wule bambang ka alon Kenya oka wuluma aluma masusola wulu jate busulanu di ulma jate busulanu di ukuso wule kungudu ya dakunero bon sisen ikuma amra karako bulu lo bon ko wulu fo amasuso kan wole karako dafanen calibre masodi karako bulubule calibre masuso okoro anna foloma men polani o kawo masuso adubake masuso la ni kala prosi tuma flapote masuso liro ni ka foko abrawa ani awada o we tuma flare o ko ni baka masuso la amawa ni ka foko ayenala ani anato eba ko fana masusola tuma siaman ko toro ya fala ka ko akenala ni lo ngara fala ka ko adina ida foka ko atenala bo ko le ka ko masusola wulu nala le ki ibla kuma subolu noro obake adi kuma kuntele yelema yani aywa nyefe ayre makele fe woro wule to ne flanani tonne sabana alu hakato yala ambena na awala sini kenel do ni ya to gwanzani tonne sabana wode karako dafanen dosa nende karako dafanen dosa ne we munedi wole karako dafanen keli dosa nende dosalan kumaden sala okoro munedi ni modala bo kuma fe yalon kayi anka bonasi kranin damna anye akarolul na ndoni yala amra ka fasema kra akoni na treda
quantum kan damna kai sarone ka fo quantum ga damna kai santem ne agba samra bala samra ba sante krangram du kurole ani krangram samra ba be krama manye samena follow jo sawo ya idale ka fo ko ado sebe ama kala ko dafane ne ko ni ko akeli le do sane nya fo se ko ni bela de nen nada tanurongla ni bela de nen tunada tanurongla rina samra ba ni be tunada tanurongla rina samra ba krama ko ni ko mi be mana tanurongla rina ulena kala amma ba krana folo ni mo da ko ko vale sala barero ni tunga ni ke sa atodi amra ni resro ko ni ko mi make ulena kala ma ni resro nan tunga ndoja otuma antuni Sudan ko ni ko mi amma ndoja ulena kala ma Sudan ni tunga sebeli ke kanya ni tungi jira la kanya sebella sai la sebeli la ke sa ya ra ke kanya ko le ko ni ko mi mai sebedo ula kala la sebeli manya o sani anya ahadito aliro alena lale kafra kuma ya kan kuni ka akoro lasini yelema ka akuntele yelema ka nyagore ma wa nanina busuli ke krako tambon da fabaldo krako tambon da fabali ukoro emneli na fala ka ko krako tambon ukoro le krako da fabali tambon ye da fabali le ukoro da fabali ko so hali suratul mutaffifina me ye ko na kono yalo kuni anna module ya fala ko tofelu foda ilo ma fo ko tofelu foda faida ina tofe men fala tofe ina ale mutaffifu ina arabu kan tofele fala ko di ma ko fo aya fele ka fo ko tamuntula mente kulu dafala aba ke se ya fe ka sumani ke moku lamado ele ibro kunguruba bera denen soro ila sumani fe yire kono we kene mentalawdi ikalo atodi u kene u kabone ni malo sekara ka fo ko le sumanto yala musu malo se birika le ibro ko kunguruba ladia wodi nado zona ka ko jima fene halbe munu ibro kunguruba men zonto fingero de ka asori hakila funa ganka do le taro oro we dafabele ali ka pen tambonto oro ka pen dafabele to oranda nyantoro ale ni tofe ya anye tofe ya wara kan fola sa okuna akoro e tambonto le oro mba usuli ke krako tambon dafabele yo okoro krako ayike muldo men da jane kuni kabanko ka dafabele ko wole krako tambon kelibredi tamolan kungudu tere ni aye ferilu le okerane okora emni ila bosoli ke ko mi na bosola nyon kan yafo kan fo ko abrawa luma yalo o dafane ne ko ni atumrawa luma okora ko ma dafa okora amoluma ko to fefe atumrawa luma okuni da so na ko se lare ko be atumrawa luma mba tunwo de wo fana ne kuma kan ko a bada wa luma ko ni da fo ko atum bada wa luma ina tumen fulawri wo ye ayale ko ados ko ala wali ma dafa abra wa abenya sebe bada wa luma da ko a kabanka ina kuma dafa bada wa luma ali ba ko abra kranke wala aka kranke ya ko atunka kranke ani sablan ko aka kranke atunka kranke wala aka kurana drusi atunka kurana drusi kuma fo nyawra atunka kurana drusi o korole ka ko kurana ta kono mutu
ora tunni ne ye aidalana kafoko ahe amadafa mtu ko ni tunga ko aka corona drusi abrapa aka corona drusi anye memfam na uro ule corona da drusi na ablo fefe ko ni ga ko tunga corona drusi o ya ya na kafoko amana dafa mtu aka krange okoro ba na krange la tuli ko atunga krange ko ni anna kranda blale kadu gidaro oro abra waluma ko ni atumra waluma okoro le kafoko abana le ka kose wala abana le ka wairo bre oro tunyo le fala bo tuno we meni ale kolonyoli ko son anyafuna abule akafoko okra ko tamon ko ana akolonyolu tamon kungulu tere ani ayefalilu okoro tere yefalilu tere yela formu mendo okoro na fura kafoko tere okoro kafoko tun iba tere yefampa bon alle tuni alle fratini alle fratelli itu ya ntere ya itu ya ntere ya itu ntere ya itu ya ntere ya ube makle oro tere wala dusuna ni tuni tini ten ube makle bo sisen anye tere la barla pampa andi tuni tini ten andi ube la den la bara iro koni albake la barla alu fara la kala ko bulibule le kam na lu fara la kala ko bulibule kan kala do atori keba ani busulante utuma ayikuma kuntelin ne yidala afona ko bara men kenen ka dafa bulibule utuma awo dafa baliale fola kabo ko atunguli atun kumara atun kumara koni akakuma la lole kodi loro bore finale tuni tena koni uye mabunyali tapuniro iko me ila pesisen ka watamaro koni itafe ka atori ifa diabuya aiso ila walima wala itafe ki ila diabuya aiso ila walima ya fele ali abo alujire ro kasila di makoyewa ili na ilo ifama kaboko mfa kuntu ya fele ko boko nakri wala mfa ndra fele ko boko mako ila kuma fonya woro kaka yomi itafe mtu ubake ifali die ko ka do basite utetala de idise wala okoro jamari abra bo ale yire do mtu sa ka aloima okoro le aye kangwe do men yire di wole ye atori fe dafa belia folidi okoni meleku yado a labarla mabiyali dakundo hakto ikana na ila mo ba lo kodula bo we amulo do ya ma do le oro ile yire la ailam to kaka yomi ile traffic ka yire ne koni ile takalam to kasoro bu ya fere ifa afọ kafọ ko ye disnage mba ntu ya fere ye neso do sanye yalo kono ga mba neso do sanye itese wole fola kamazro ute mobialikani ikomi ute mobialikani ya fa ye kaka ikomi itende so kodom to mba ntu ya fe ye neso do sanye kuna ile ko basite na so ni do sanye abraba oro tereni tini ten we bara minukala odolo de kangwe mafamperado ay tambo ne fola tambo ndafa bele awole fola koni meleku yaro aye mabuyali fana fola alonna busoli ke krako tambo ndafa bele do saneno korole ndafa bele mewodi katuni ten ni tere polu fo watne ngelo la ka safra fo ka afla lakun pengle no ntumba alo ta samra nko fam ko so ntumba lo nko na wurgi nya sunu kan asande mebralo korole ebra tuna bara ebra sala bara utuma alfla bevnali na kana altatre kuma la danyaro worona busuli ke kabe keba kama wala keba to kama ambade dul fana kan yin kalike ni na kunu kama so ayepesa na molma bo ko so eba ke ale krana dia boya ko yeso krako blubule le krani mamnu o balon tuma na pe oro anda fo ngo be la de keba kanedi oro ni keba to kam fo di nyawro mtu ile onyaye oro ni ala sonda lo na tondo amena na ni be la de ngola adam na silima oro ni amrasi anye be la de fula otuma ko alnijo keba kan keba to kam ali ahaklitoro na fa bayala ale ni ko teka ko mrana yalo ugerene kadafa nali o danyil ladi mra amina
o fana o ye kuma dafane ne fefe ne bra fen do na o tuya ni o ko ne akele saka ko abramina e ba ko abramina do bra kuma je jonka mina wala ya fo ka ko madamina o jonki mina aha a fala yoro le mom sa ka ko we ke ba to kan mra amina we ke ba kan ni ko ne mra mina we ke ba to kan ni bala so na wala ko fe o tuma ni jo aba o ma ki bo Vamos kulunje. aba abeni kuluje Ramo ini jo. Kulunje. Abani do. abeni jo Ba ini jo. Mati ini jo. ba Ramo kulunje do. abeni kuluje jo namo Nabi wala tawdi o yemman kutunde na. meda kwa mekanya Kuma ni kali dumbolo na tabi wala na do man. namo Kusan yemman kutunde ba kan kuma tubole. Akusam ala barala wala akusan akarana. Akusan wo man kutunde ba kan kuma tubole. mangutule ali baza ko agbene bo akusan atelene o be mangutule o be mangutule aha nijo Karawa ne ɲininkali kɛla kumaden dɔ ma namo ni dɔ ka a kuma kɛ yan ale ko k'a fɔ ko k'a kiri ani k'a kiti quoi ko k'a kiri k'a kiti ko kumaden kelenw tɛ ko ko a ye fɔra le ko k'a kiri k'a kiti ne kɔni ka kɛlen ko o ye dani arala ɲɔgɔn dɔ falen yɔrɔ kelen de ye n ko sinon k'a bɛɛ ye kelen ale ko de ko kelen tɛ ne bɛ ka ɲininkali kɛ k'a lɔn a ɲɛ yɛrɛ kan e ka lɔn ne y'a ɲɛ nkukurandi a yala ni sa ɲɛ fɔla kɔni a b'a fɔ ɲɛbɛlɛ de masa ka sɔrɔ nkukurandi a tɛ yala o de y'a gbɛlɛya la kamasɔrɔ an n'a kan ye kamasiri ma de waatinin kelen o la mɛden ninnu fana yɛlɛmana ɲɔgɔn o fana kasiya b'ale bon kuma lɔ ne kiri mɛn ma ani kiti mɛn ma an y'a a ma filɛ ka ɲa kiri mɛn ni yala Rama nyante wala la. ala hakito nkolen ko an na kan kamasiri ma di kele ani fana an na sɛbɛden ninnu ye yɛlɛmana ka a kɛ i ɲɔni a fɔlɔ yalɔn kiti y'a bolo kiti wo ka bɛn sɛbɛden n'a yɛlɛma ɲɔgɔn di ma kiti sirakala kiti di a ye sirakala kiri di sirakala kiri di o kɔrɔ a taara yalɔn an tɛ se ka sɔli don o la k'a fɔ ko a n'a taara k'o tɛ kelen de wala a taara k'a fɔ k'o tɛ kelen de o la kiti ani kiri bɛɛ kuma kelen fana a fɔ k'a fɔ ko kiri kiri mɛn fana o de yala o fana sirakala kili o kɔrɔ ka taa a kili ka taa o kosɔn manden ɲamana mɔɔ dolu ye n'i ko a ye k'a fɔ ko ale y'a fɔ ko konakiri ale y'a ko konakili n'i don ko ale ye k'a fɔ ko ale y'a ko kili ale y'a fana ko kiri o bolo ma mɛ y'a fɔla k'a fɔ ko kiti ani kiri kelen tɛ o rɔ a siyaman dɔ ka taa karisa kili ka na a kiti ka taa karisa kili ka na a kiti alhakto ka taa karisa kili na kiti yala ni y'o fɔra namara tɛ yɔrɔ o dɔ ye an bɛna lɔn o rɔ
ka fɔ ko kili mɛ nin ko kura le ko ka taa karisa kiri ka taa a kiri ɔ k'a kiti sɛmɔnɔ ne la jate dɔ mɛ y'a fɔla ka ko kelen tɛ o y'a fɔla k'a la nin de kan a la kiri o ye kili le ɔ ko n'o tɛ a tɛ se fɔlɔ ko ka taa karisa kiti ka ban ka n'a kiti yala o tɛ se ka kɛ kama sɔrɔ an bɛna yira an na kuma dɔn ko kiti a sera fɔlɔ fana ma ka ko kiri i komi a taara a taara ne kɔni k'a ye ten de n'a fɔra dɔrɔn k'a tɛ kelen ni fɔlɔma ye kili le yɛlɛmana de ka kɛ kiri de ko ni kiti mɛ yɛlɛmana ka kɛ kiri de o tɛ ni jɔ karamɔgɔ i ni jɔ i la dɔ kɛnɛ o la ne ka ne ni a sigi kuma la de a kɛra dɔkitili siyaman yɛrɛ de an ma se ɲɔgɔn ɲɛ la pepe baliku karamɔgɔ dɔ le an na so la fana gisi dɔ le a ye dɔ kɛ projet caman na an dela baro ma ale nana nin kumaden nin fɔ ko mɔgɔbaw tun b'a fɔ fɔlɔ ko ka mɔgɔ kiri ko k'a kiti ale ka ɲɛfɔli min kɛ a kan an ma se ɲɔgɔn ye la kuma kɔnɔ fefe ne ko n ko a ka ɲɛfɔli min kan ko ne kɔni ma taa ɲɛ ye la an ma bɛn baro yɛrɛ kan e ka lama minnu di sisan ne ka nin lama ninnu di a ma ka dɛsɛ a ma sa ɲɛ ye la a ko ba k'olu tun y'a fɔla ka bɛn dakun min ma ko n'a fɔla ko ka mɔgɔ kiri ko a ye fɛn minnu kɛ ka kuma o kan mɔgɔ fila tɛ ni min jo t'a rɔ k'a fɔ ko o jo t'a rɔ min y'o ye o ni min kɛli min ka kan o la sisan ko a ye fɔlɔ o ma ko k'a kiti ko k'a kiri k'a kiti ale y'a kumaden fɔ ten bon ne ma sa ɲɛ yɛlɛ ɲɛsi ma i k'a dɔn i k'a dɔn kanko dɔ an bɛɛ nana ka na kan sɔrɔ yen de mɔ tɛ i ta kɔrɔ dila ma bɛɛ n'i kan fɔɲɔgɔn ta tɛ kelen ye a bɛɛ mɛnna ɲɛ kelen de ma n'i ko k'a kiri k'a ɲangi wala k'a kiti k'a ɲangi yala o faamu kosɛbɛ lafin bɛ hakɛ d'a ma yɔrɔ kɔni ko k'a kiri k'a kiti kiri o y'a sɔrɔ ale m'a dɔn k'a fɔ ko kili ko weleli le wele ne ko bɛɛ lama de a ma de ka dɛsɛ mɔgɔw tora yen ten i k'a dɔn n ko le ye an na ka nin sɛgɛsɛgɛla ka yɛlɛmani ninnu ka bɛɛ la kɛnɛ ma n'o tɛ n y'a an na langue nationale mɔni ni an na baliku karanna la a ma fɔ k'ale ma kan dɔn dɛ bawo an kan fɔ ɲɔgɔn le kɔni wele y'a dolu ye tuyala fɔli dɔ kamasire ko ɲabɔ ne sɛbɛnni min dɔ olu de sila o ɲɛfɔla ani jɔ i kulinje i la dɔ kɛnɛ la hali segu fana y'a fɔla ko k'a kili ma mɛn hali segu fana y'a fɔla ko k'a kili o fɛnɛ ba don ne fɛ ɲininkali ye ne fɛ karamɔgɔ ka bɛn kabasire ko lama ma komi k'a fɔ n y'a min kan ko a ka kalan kɛ ani a tun ka kalan kɛ o kama di fila lebra ɲɔgɔn bɛɛ o de ye kamaji labara ni fila lebra ɲɔgɔn bɛɛ o de yala ni bɛ yɔrɔ kamaji labara ni fila de ɲɔgɔn bɛɛ ba n ko sɛbɛnni sariya dɔ sariya ko fɔla a tɔ de ni sariya o ma yɛlɛmanen di kuma kɔdɔ ma tiɲɛ o sariya o yɛlɛmanen di wulila tɔ sisan ani tun ani kalan o bɛɛ lajɛlen duma kuma kalan ɲaw la ko ni yala an tun tɛ se k'a sɛbɛn ta ba yala an tun bɛ se k'a kɛ tan ba sa kamasulu kana ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko a tun ka kalan kɛ
Oh, bon, Kenya au Tebe. Kenya au Tebe. Or ni Kenya au Tebe. Ukora le dia ko ya fanye mento anyamale. Ali se ni ko ka foko aka ke. Wala aka afo. Si c'est kama jisi bale bra nyombe ya. Kuli yala an savla ngo aka afo ba. Ukora le ni antunga ni yele maka ke kan labra di ko ya sambe nyame ka. Kuma ko do yele ma. Ukora le kuma den na kama jita nyon ko do bori disi ka kuma ko do yele ma famfa. Wala ka kuma matien. Ora la nyon ko do bori wala tone. Ya saya ana jatu yoro. Allora, karamani ke yo ba fasan ko Mamadi Brete. Mamadi meori di meori yo la brande. Brete fena banke Mamadi Brete. Petola koni Mamadi Kaba. Si c'est ani Mamadi yere ma. Ya ate kuma fona ma ado ko na matien. Ora mensul la dahane. Ani jo. Como está pensando aquele e con la beni para que la do ko Mela mame. ko ma ta mi se beto Ikake ani ikake. Kama sele tenyo ko robori la beni para que se benna do Ika ake ani ikake. Ani se la beli kala ya ante se ka ko robori leke. Misalero ni antunga ni atodi dumatani ke kama labra na sa kama jilu kana nyombe ubage adike masolide odo maga afo mala ulo kama ora ile ya fe ka fo ko ikake ile ka ika atien ile kake ile ya fe ko fo opuni ika sebe ka la mo ka saba ka ko akake yala we fata dille de ka gben ko ma edo ma fo gben fata dille kama ina fula le kwa ason yaro o korale amanganga nyekoro bodlike angon dise ka la belige o kama so o te dige yormani urani nimla ya abaka nimla yoro ndo ya ka betanya ma okay urante nyekoro bodlike la ndo ya monanga nyekoro bodlike ya ari yele maka ke do ndi ka ko ikake oro mai Anjo. Karamo yin ngare ben dokun. Kama ite do that Ngare ben ko ngabe yin kala ko na dum. Mata yoro. Allora, bon, faida ana tumabra bang, ani seka bi tala loyente ka nasla ke foka bali mela. Ma lido. Mela sona bena. Ala go sabate ala urano ba. Kramo almami kabrama. Amba ambe kulu yari je. Allora, ma kasuere, ha? Na kasuka